Mia. Oh, Mia. Yo, Abang. Mia. Abang. Oh, iyolah. Iko nyo kiro Mia tu sanak. Mia. Takok teka-teki bang di Mia deh. Deh. Teka-teki bang ko mode ko ah. Pangkanyo babulu. Nah. Yo. Jan dibayang lah lu, pangkanyo babulu. Pangkanyo babulu. Lah. Untuak sanak nan manonton, pangkanyo tu babulu. Pangka babulu. Ah, yo. Ujuangnyo, nyo baujuang ko. Ujuang tu baguntiang lo gitu ah. Baguntiang ujuangnyo gitu ah. Pangka babulu, ujuang baguntiang. Pangka babulu, ujuang baguntiang lah. Jadi, katiko mamasuakannyo, ko kan mamasuakan ko ah. Jan lah jauah bana pangana. Eh, alah, jauah lah pangananyo lansuang ko, alah, alah. Jadi kan lah bakarek pangka tadi mah. Pangkanyo ko baurek sabana apa? Baurek, babulu gitu kan. Jadi diguntiang. Nah, sudah tu ujuangnyo dikarek lo. Lah. Dibayang, Bang. Jan bayang lalu. Jadi mah, katiko mamasuaknyo ko ah, manyonggiang mamasuaknyo. Pas mamasuaknyo manyonggiang lah. Kalau ndak manyonggiang mamasuaknyo ndak masuak doh. Ndak buliah dibayangan doh. Ndak, dibayangan buliah, tapi kok lai takok ndak masalah doh gitu ah. Cubo takok di Mia, apo kiro-kiro di Mia? Pangka babulu. Pangka babulu. Ujuang. Ya. Ujuang baurek. Pangka baurek. Pangkanyo babulu. Indak. Salah takok. Apa tadi? Pangkanyo babulu. Lah. Ujuangnyo bakarek lo gitu ah. Ndak tahu doh, Bang. Jauah mano dah. Alun lah tahu, alun lah mangaku lah. Jadi, angek dingin, guys. Katiko mamasuaknyo mah, katiko mamasuaknyo tu mah. Katiko mamasuaknyo tu manyonggiang lo gitu ah. Apo kok yo? Ndak tahu doh, Bang. Nyo nyabuik ndak tahu, tapi nyo lah litak se ba cito ko lah. Ndak tahu doh nak, guys. Berarti lah ngaku ya? Alah. Lah ngaku. Alah. Berarti pangkanyo baurek, ujuangnyo bakarek, mamasuaknyo manyonggiang, berarti lah nyarah ndak tahu doh yo. Nyarah, nyarah. Kini wak sarahkan ka penonton nan banyak ko ah. Jo takok di sanak, dek Mia ndak tahu dek nyo doh gitu ah. Pangka baurek, ujuang bakarek, katiko masuaknyo manyonggiang lo gitu ah. Iyo. Lah, jo takok di sanak, iko nyo positif nyo sanak, bukan negatif. Bunyinyo agak apo stek? Agak apo bunyi tu, Mia? Nyo lah manjarak se lah. Mandanyuik, guys. Mandanyuik. Lalu kato lah mandanyuik se. Alah. Alah, wak tunggu pemirsa manakok lah, guys. Bye. Oke.